ko indak jadi, kama pamenan Uda bao. Toke ubi, salamaik datang. Nan rintang manjarak manjauah, sungguah manyuruak-nyuruak di nan kalam, dek kami tampak juo di siko, eh. Tampak juo di siko, toke ubi. Tampak juo dek kami sikek abuak jo gigi ompongnyo. Ah, ka dalam lah duduak, toke ubi. Bangku masih banyak nan kosong, kok indak bana urang Tanjuang Aro, eh. Jo kami baiak lah malam kini. Macam nak pandai baru jando, baru bini urang maksudnyo. Oi, baburu-buru langik, denai indak ado ka malarang. Lupalah payah dek bakaja, antu dek samuik nan bakibang. Lupalah payah dek bakaja, antu dek samuik nan bakibang. Oh, sabanta, duo pasan nampaknyo. Nan partamo dari Bang Buser. Sampaikan bana ka gunjiangnyo, batanyo pulo Bang Buser malam kini. Ampek anak lindang, limo jo tukang oyak, ma nan paliang rancak rimbonyo, keceknyo. Kalau tipak dari Mak Icun, iyo bapasan pulo ka bakeh nan basamo. Lagu nan mintak baburu jando, itu bukan salero dari Mak Icun. Sabab salero Mak Icun, iyo baburu bini urang, manompang biduak banakodo, mamupuak sawah tagadai. Bitu bana pasan samalam kini. Ba toke ubi. Toke ubi baa ka bajapuik pulo kalua, mangko namo masuak ka dalam toke ubi. Lah baragi nak kain putiah nampaknyo. Lanjut. Oi, dai cinto long kakak, abang alek baitu pulo. Abang cinto long kakak, oi, bagurau samalam nangko. Rimbo nan tabaka ditanyokan. Rimbo tabaka ditanyokan, nan inyak bana samalam. Apa? Tuka sajo. Jua tuka. Ya, ambiaklah. Heeh. Kecek anggun, kotak anggun saparuah tadi, Bik, tu. Jadi. Oi, diagiah baburu babi, kandaknyo tawan dibari. Siang-siang baburu babi, kalau malam baburu jando. Kalau siang baburu babi, kalau malam baburu jando. Buru babi mak lah didendangan, nan bagurau mak samalam iko. Oi, dek arok mak buruan gadang, lah tasonsong mak di kandiak luko. Oi, dek arok mak buruan gadang, lah tasonsong dah di kandiak luko. Darinyo Abang Midun dipapanjang pulo lagu niko, iyo lah jo manikam. Sabab bala bitu, ni Bang Midun iyo ka baburu ka rimbo Talawi keceknyo. Bitu pulo dari toke ayam nan sabanta ko dipapanjang pulo lagu niko, toke ubi nan talambek datang, walaupun talambek tibo, nan pokok kai basilau juo, eh. Papanjang pulo sampai ka bana ka gunjiangnyo. Barangkat. Ah, kecek ampek anam tu. Ah? Iyo ndak jaleh pasalnyo, apo yang nak sampaian? Apa panjang dari ampek anam? Itulah pasalnyo apo? Ngomong ke rumah tu. Yo lah. Dek Damidun mak dangakan kini. Oi, bagurau mak kami dendangan. Rancak baok taranak ka Talawi. Di Talawi babinyo gadang-gadang. Rancak dibaok taranak ka Talawi. Di Talawi taranak gadang-gadang. Oh, Dapinan. Anak mama mohon pamit siriang jo lagu niko, sabab bala bitu di lagu niko ko lagu carito urang gadang ko awak ketek baru keceknyo. Siriang jo lagu ko mohon pamit, anak mama. Bara panjangnyo? Dipapanjang lagu niko, kalau ciko agak ginyo ko, kadang-kadang babi di Talawi ko, eh. Bialah dibaok lupak Damidun ka Talawi keceknyo. Cuma saketek pasan, lai pandai Ella mambukak kalah di bawah tenda keceknyo. Pasan dari Abang Midun. Di mana, Dek? Talawi. Asal Talawi nyo. Di rumah urang molek. Dek Damidun mak dangakan kini. Oi, bagus rau mak dia suah juo. Baoklah taranak ka Talawi. Bukak kosong mak alah biaso. Baok taranak lah ka Talawi. Bukak kosong mak alah biaso. Oi, Damidun kami lah tahu, atinyo kareh, oi, kareh karak. Oi, Damidun mak ibaraik rang paburu, bakaja lai ka bangkai indak. Oi, Damidun mak ibaraik rang paburu, bakaja lai ka bangkai indak. Kan yang tu, berang Seli tu. Pak Dacap. Berang Yanti tu. Taranak Dacap baa lai mau pulo. Iyo, dakek bana tu lah, meso-eso namo tu. Pasannyo? Oh, Lola, lai Damidun. Tingga pasan sakarek di jalan. Ndak jadi sampai ka muko doh. Papanjang lagu nan iko, kalau tipak taranak Damidun ka dibaco Ella, inyo pamutuih tali, panggigik tali keceknyo. Naiaklah sinan bulai. Wati, kan? Pamunya rantainyo, Dacap. Lah telepon yo, kau, eh. Masih nak jadi tanggal 13. Lah, tu baconyo. Jadi suaro lah. Pulang dek. Oi, bakandak ado kaburu babi, danga Damidun, oi, samalam ko. Eh, elah, elah. Baa ko lah batuka-tuka namo jo Damidun jo Daminun bagai lah. Mintak minum, elah. Oh, baru masuak siaran langsung yo, urang. Postingnyo. Oh, dari Uda, bisa misi acara Uda Midun, ada aja jadi rela ada Uda Minum tu. Lah, tapi dah. Kalau tipak di Uda, iyo nan sabatang dari Lubuak Ati. Kalau tipak di Ella, gak agiahnyo. Ndak ambok dipantun dalam dendang sajo. Halo? Iduik-iduik mati jaganyo, baa caritonyo ko? Ma urang punyonyo ko? Oh, selamat datang, 034. Daidi kan iko juo. Kalau tipak Damidun Ella, iyo bana dari lubuak ati nan paliang dalam baniaik kabake Ella. Kalau tipak di Ella, baa agak ginyo. Lai nan sabananyo atau sekadar ambok dalam pantun dalam dendang sajo. 034. Samo sia Dedi ko? Darinyo 034 bitu pulo 99, dipapanjang lagu niko manompang riak jo galombang, tatompang salam bakeh nan basamo. Dari Bang Zul Caniago, saketek pasan kabakenyo tuan rumah. Ko Ella lah mintak minum ko ha, sabab bala bitu, namo Damidun lah nyo ganti jo Uda Minum. Awi-awi Ella dek mancaliak Uda Midun malam kini. Oi, diagiah da baburu babi, dek Damidun madangakan juo. Pirek lakek da buru tak jadi, kalah jo rantai nan dikunyahnyo. Pirek lakek da buru tak jadi, kalah jo rantai nan dikunyahnyo. Alah sasek ma Ella ado juo. Oi, bara bana ingek kumandan, dek anak buah takicuah juo. Oi, bara bana ingek kumandan, dek anak buah takicuah juo. Iyolah, lah panjang pulo kalau biko, Uda Buser. Uda Buser lai bakandak, tapi panjangnyo baa ko ndak ado. Ha? Lah patuik kito antikan. Kito liek pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang.